Ó zogotor imandar manúic ókkol, onorár uore en ekkán sarmettú din aiyér. Ki aiyér dé? Din. En ekkán din aiyér dé, ze dinor maidé Israfil alaihissalatu wassalamor ata cíyar mazé ki diya zaibo? Fú diya zaibo. Allahu Akbar. Fú cíya engori átor mazé loi roiyé, fú dibolla. Hotá buzái faijjó né hozane? Allah formadde, e ze din Israfil alaihissalamor ata cíyar mazé fú diya zaibo, "Fatatuna afwaja." Tuáñra Allar dorbaror mazé dhái dhái, dhái dhái beggún házir óiba. Añára hoborottú uçí uçí hoçé zaiyum bóle? Namate Allar dorbaror maidé zaiyum, hoborottú uçí uçí en hoódde no né? Ín Kuran Córifor ayatot hoódde. E Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu ye Allar nobittú fusár gorédde, "Ya Rosulallah, hoborottú dhái dhái uçí uçí Allar dorbaror mazé zaibo hoódde, ho dhái uçíbo, hoto dhoilla dhái uçíbo?" Hotá buzái faijjó né hozane? E hotá gán ki, "Ya Rosulallah, añí no buzídde, añáre buzái do na." En hoiyóre hone buzáilodde ró bái? Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu ye Huzur sallallahu alaihi wasallamottú ki lodde? Buzái lodde. Aijjó hotá uttor no de, juab no de. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sual fúinne mottor, Hozrot Muazor fusár gora zette fúinne, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. Imamul Ambiya janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hañda cúru diye, en hañda hañder, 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 hañde, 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 حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dunu sókor faní loiyaró huzuror córilor mazé forat accíl de zubba, hoósuar saf gorí bízi zagói de, hé dun hañda, hañdi hañdi sókor faní félaiyaré iccá hañde. Hotá buzí faijjó né? Hone hañde de ró bái? حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Hañdi tañdi baade hoódde, وقال يا معاذ سألتني عن أمر عظيم. Ó Muaz, tui aijja bicí dhoóñr hotá añáttu fusár goijjós. Bicí boro hotá fusár goríli añáttu. Hé? تحشر أمتي على 12 صنفا. Añár ummot ei Israfil alaihissalame cíyar mazé fú dibo de ottór mazé 12 dhoilla gorí Allar dorbarot zaibo, subhanallah. Ho dhoilla ró bái? 12 dhoilla gorí zaibo. E 12 dhoilla añí beggún hoiyúm de no, ín de bicí lamba hotá. Ento cúdu dui kisím hoiyúm de. Cúruttu. Hotá buzái faijjí né hozane? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, الأول يحشرون من قبورهم ليس لهم يدان ولا رجلان. Ek nomboror uggúa dhái uçíbo de, hoborottún en baf uçíbo, híbattún át duniyano no táibo, théng duniyano no táibo, cúdu matro madalán loiyóre goijjai goijjai, goijjai goijjai Allar dorbaror maidé zaibo, nauzubillah. Ela manúic íbar ceára surot táibo de no né? Híbare añára no siním no far, híba de fólana bodda, íba de dosana bodda, íba de hala miya, íba de lal miya, íba de dóla miya, en no hoibo? No matowa. Te enkala obosta, añára tañí nize basa beça íbare dofon goráiye de hoborossanot, ar te beggún sairibán sóiyan bála accíl. Yá hoborottú uçíbar somot deki át hone haçi félaiye, théng hone haçi félaiye, iín hon hísafor mamela? Mone mone hoibo de, إن الله عليم بذات الصدور. Allaye mone mone hoódin zane né? No matowa. Bondaye mone mone hoibar fuare fuare Allar dilor hotá zaniyaró Allar fokkottún feresta uggúare ek kiyamotor maçor maze elan goríbolla fathai dibo. فينادي المناد من قبل الرحمن. Allar zaate pakor fokkottú uggúa dhak dóinna bóle kiyamotor maçor maze fathai diyóre hoibo de, هؤلاء الذين يؤذون الجيران. Hó, mone mone sinta goródde manúic ól, ibá honnúa hoi fare né, ibá ezzon no, ílla dol uggúa beci táibo. Hodin hon dóronor manúic hoi faro né, duniyair maze manúicore manúic buli no buziyóre zala fura goijjíl de tiri. Hotá buzí faijjó né? Añár góror dhakottú boro muháddes sáb uggúa asé, añár góror dhakottú tobligor borod asé, bosóre seilla háitte imam sáb uggúa asé añár bolokot, añár góror dhake morkozor mosjid asé, añár góror dhake efzohánar mazé Kuran Córif raite dine foredde fuain ól asé. Ín bad diyóre zeén mone hoó en goríyore manúicoré hoctho dilam de ílla uggúa Allar bonda. Hotá buzí faijjó né? Ze honó lainor mazé zaiyóre ar uggúa Allar bondare zodi hoctho diyé de óile, tor loiyóre hole bole borai no fare diri, tottú ekká dhuwar mazé bol beci accíl diri, tottú ekkena zonogon beci accíl diri, gucthí beci accíl diri, tottú foicá kori beci accíl, tottú kómota beci accíl, fawar accíl, toré de asé honikka ruki no fare diri, tor mone ze hon goijjíli de. Mogor Allar bonda ókkol gúm zai no fare, Allar bonda ókkole nomaz fori no fare, Allar bonda ókkole fonná fori no fare, bout dóronor hoctho, ratiya balla zala fura goijjíli de. Endilla Allar bonda ólore kiyamotor maçor mazé madala banaiyóre tulibo, nauzubillah. Hotá buzí faijjó né gom gorí? Namato ká? Ó, eddúr loiyóre bóle cásti fúrai no zaiboi. Aró keén goríbo? Yían beijjotir cásti dilo diya gúne deké fán goríyore. فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Endilla hátteng sára madala banaiyóre beijjotir cókolor mazé di, last durot kema no goríbo cásti, last ibáre jahannamor mazé nikkep gorí mela dibo, nauzubillah min zalik. Allah. Hétolla eén bafe añára soliyum de, hás gorí kemfor zindegi, ek bacár maze sair gór, 10 gór, sale sale bazaiya, góre góre bazaiya, óine? Tóile añár góror maze dhoóñr gorí matile uddá uitaror maze gúm báñgi zaiboi de. Híndillar maze añáttu lorasora goitté uddá, añáttu mata bola goitté uddá, kúb beci húciyaror sáte sola foribo. Ar uggwá Allar bonda dukko kene no fa, hoctho kene no fa, ítar gúm kene no báñge, íbar ebadotor maze hólol kene no fore, héen gorí gorí zodi añára soli fari de óile, ailla kiyamotor maçor maze azabottú basibar ekkán bebosta óibo. Hotá buzí faijjó né no zane? No mate? Hé, hoóde cúdu hadisot hoódde no hotá iín. Kuran Córifor maze Allah formaiye, "والجار ذي القربى والجار الجنب." Hoóde Allar zate pake Kuran Córifor maze hoódde, musolmanor morot hoódde maiyafuwa, tui ek hát asé, ek gulla no, báñra no, tor góror dhake gór accíl de, somaz bañdiyóre tui tákkili de no né, no mate ká? Foçucir de asé ki no hoó, góror dhakor maincór ekkán tor uore hók asé, tor torfóttu cánti faibolla. Tui héen gorí ki maincóre manúic buli no buzós? Allahu Akbar. Hotá buzí faijjó né no zane? Eén bafe bóle foçucir hók asé de, Allahu Akbar. Foçuci mani góror dhakor maincór hók añárar uore asé de. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde Robbul Alamine Hozrote Jibril alaihissalatu wassalamore fathaiyóre, e foçuci hoóde góror dhakor maincóre hók adai goríbolla hoité, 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 hoité hoité Nobi alaihissalam formadde, añí mone mone buzídde hondilla, hono moille miras uddá dito hoibó ni? Añí mori gilói, añár góror dhakor gua egana no óile uddá ítare miras diya foribó, Allah hono en uddá hoibó ni? Yían uddá sinta goijjílam añí. No buzó? Hádis córif maze Jonabe Rosul formadde, ó Allar bonda ól, zodi gusto salan faádde óile tel tul fagaiyóre húcbu uçíle wa, no mate, góror dhakor gune hoi no faribó? No mato ká? Salon decir maze zul niyomito tuáñttu lade edún diba de, ar bar ek kodda sira gorí, ar ek kodda faní loiyóre decir maze miyai dibi, rainda óile góror dhakor hítare ek kodda dibar santo tuiyo no home fán. Hotá buzí faijjó né no zane? Salonor maze zul ekká bec gorí dis, uitare tokko de, ítare tokko de dile, tuáñttu noóile homi zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Héen gorí ore foçuci ólore héyal gora foré de, góror dhakor manúic, Allahu Akbar. Góror dhakor manúic ólore zodi héyal gorí de óile, kene buzó obosta? Hozrote Acrof Ali Tanobi rohmatullahi alai. Acrof Ali Tanobi rohmatullah hoódde boro alem, Hindustanor tana bono. Ibá Kuranor tofsir likké de hettór alem. No buzó? Hadisor córa likké. Ibáye dui sair fañs cót aní kitab likké. Ezzone. Keén elomdar. Hotá buzí faron né no zane? Ítar góror dhake bóle ekkán Hindur gór accíl. Kiyór gór? Morotfuain hodin sob somoi górot táke né? No mato ká? Haze zagói, nunor maçot haz goittó giyói. Keén hoó? Fisarir maze haz goittó giyói. Macík hísabe óre de asé sóori táikke duanor maze. Zar zar zimmadari zeçé asé, eçé no zagói. Eçé góror maze Hindunittú delivari mani gura hálas óibolla fet koñri dóijje guzorer. Hé tonor maze Hozorot Tanobi rohmotulláhi alaihi, Moulana Acraf Ali sáb, bettu bou duwa. Bouwore hoódde, Indiyar góror maze engori guzara guzuri ki óiye, hañda hañdi ki óiye? Hoódde ítare bouttú gura hálas óibolla koñri dóijje de guzorer de. Toi beça asé né? Hoódde beça bóle ham ói giyé hoçé, bout din ór góror maze kiyá nai. Toi tui aijjó añár góror maze boi roiyós de? Bouwore hoódde. Hindu uggúa, keén Hindu uggúa? Toratori zaiyóre Hindur bouwor zorurot tui sárai no dibi né? Híte añár porusi no né, añár den goijjá ban goijjá no né? Híte beiman óileyo hítar hók asé añár uore. Kiyamotor maçor maze Allah añáre fusár no goríbo né, no dóribo né? Toratori za, maiyafuaindor hédmot maiyafuaindóttu gorá foribó. Añí zaile no óibo, toratori tui za, bouwore hoódde. No matuwa. Bou zaiyóre cúndor gorí, dasi kina hók keén keén gorí dóra fore de, zer fua ibá dóri tóri aró gusól gasól goráiyóre foriskar gorí, uin tuin zali di aró hé zomanar zendilla gorá fore biyoti maiyafuare. Hotá buzón né? Héen gorí diyóre cúndor gorí itminan gorí nal gorí di aiccé. Ela hotó din fore zamai aiccé, Hinduya. No mate. Saádda basi morot fua uggúa ettór óiye, cúndoror hotá no. Ó mare, fua deile bafottú kúci laibo né? Toi bouwottu fusár gorédde endilla cómmosiyótor ottór maze toi endilla toré hone esani goijjé, gaa gaa tui ecóm keéngorí háraili? Bouwe hoódde bóle, foittí din foittí din házinna binna galali goré de mulla hoói aró, hítaro bou noóito buli añáre bou hoóiyore góror maze loon no faitá, maa fua dunízon mori zaitam boi, nauzubillah. Keén hoó, Hindu óileyo Hindu, Allar bonda no né hín? No matuwa. Allar fana, folana moulovi sábor bou aiyóre, endilla híbaye esani gorí, endilla endilla gorí diyé de. Hinduye hoódde, moulovi sábor bou aiccé de añáro górot. Wallah, iín musolman endilla ken bála? Aró musolmanor alemor bou. Thík asé, gail di ar no diyum de no diyum. Tui zasé kina hoó, bou zamai dunízon fuain suain sóhol loi aró. Ei Moulana Acraf Ali Thanobí rohmotulláhi alaiye foré de kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba fori dórmo íbat farai zaile bála óibo de. Ar ibá agor gom anilé gom noóibo. Añára zati ókkol de nuaiyé, ibá añárar ozati óiyore hítarar dórmor biforit no né, musolmanor dórmo, no matuwa. Añára de honó musolman no, hítara musolman ói baade yó, añára tarálla buli bedini hísabe, tarálla bedini no né, hítarar dórmo no de hísabe, hítara añár górot aiyóre beiman óileyo añára hítarar buzamuzin, añárare engorí ceba goijjé de óile, hédmot goijjé de óile, musolmanor dórmo beci bála buli hoó no foribó né? Dórmo bálagan no mani ar yián hotodin manim buli hoi aró beggún guccí diya kolima forer, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei porucir hók ada goríle ekkuare beimanore Allah taala iman nosib gore, subhanallah. Etolla zeddúr foijjonto fari, añára góror dhakor maincóre hoctho no fa de engorí fariyum né, incállah? Keén hoó? Salon talon rañdíle ek hoddá di fariyum né? No matuwa. Egana guccíre de diyum de diyum, ín hoó no forer. Ite hoçí ar rasí doinga wa. Eçé haza harbar añár poruci ói giyé diri. Ek salor mazé illa nái? Eé, óileyo, ó egana eggúa asé de tuáñr ite beci hókdar ói giyé, yá góror dhakera. Hétolla ítar dile hoctho no fa de, hítattú tokolif no de, engorí añáttu sola foribó. Allar zate pake hoctho no fan gorí solibólla beggúnore toufik dan gorouk. Tóile uggúa faiyó né? Aró hádis corifor maze formadde, عن جابر رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. Hozrote Jabir rodiyallahu taala anhu formadde, Allahu Akbar. Hóde hás gorí aró manúic ókkol uggúa gana dana gaá de nái? No mate. Ganar maze abar ene gana gaile gom no lage, uggúa talo diya fore. Óine hoi faro ni? Ebbere dase dhul no baijjaileyó, mumzal no baijjaileyó, ere gana gaá dite uggúa gala tale tukkur tukkur oñl óile furum furum gore de no mate. Ere uggúa gana yó gaile ganar fúañti zodi talo táile, E jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, condo sára hotá, cúba sára hotá, gana hoóde jinis ín hondilla hoi faronne, musolmanor kolbor maidde, dilor maidde, ziyanor maidde Allar balabaca, nobir balabaca, Kuran ebong hádis corifor balabaca táke de kolob, ziyan Allar arco buli hoódde, ya kolob iyanor maidde zodi gana fúnile bóle, e gana fúnar dara e kolob iyanor maidde munafikir gas fúlibo, nauzubillah. Ganaye bóle kolobor maidde ki fúla de re bái? Munafikir bóle gas fúlibo, hondilla gorí hoi faronne? Kama yunbitul mauz zara, fuana zominor maidde zor dile zen keti fuçe, gas gosla fuçe, ker fuçe, kolobor maidde bóle zindor maidde, hanor maidde ganar abas fúnibo, kolobor maidde munafikir gas fúlibo, nauzubillah. Hétolla añára inottún kúb beci basi táibolla cesta gorim. Farim né, incállah? Añára beggúnore musolman, imandar hoó de no né? Imandaror ham ar ekzonore duk don náki cúk don? Allahu Akbar. Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik nosib formok. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kengori ore soya, "وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کا بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایا کا غم کھانے والا۔" Bedini uggúa bóle huzur alaihissalamor uore meheman boinné. Yuhudi, bedini mani ki? Yuhudi, hon Yuhudi? Ze Yuhudir sombonde Allah Kuranor maze formadde, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فأولئك منهم." Ei imandar manúic ókkol, tuáñra Yuhudi ókkol loiyóre, Nasara ókkol loiyóre dustó no goijjó, bondutto no goijjó. Yuhudire bondú no banaiba. Ín Allar ducmon. عدو الله عدوكم وعدو الله. Tuáñraró ducmon, Allaró ki? No mate. Tuáñra ítara saiyó dusti goríba. Hítara dusti goríbo de. Yuhudi loi Yuhudi loi dusti goríbo. Nasara loi Nasara loi dusti goríbo. Yuhudi loi Nasara loi goríbo. Nasara loi Yuhudi loi tara tara gotti gor, bái goille gor, tara tara goille gor. Tuáñra ítarar loi dusti no goríba, ítarar bútottu tara tara bondutto goríbo. Zodi hotá yián no mani, tui musolmanor fua, imanor kolma لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zodi tarar loi dustidari goijjó de óile, tui yó de kiyamotor maçot tuli baccót Yuhudi boni uçibi, nauzubillah. فأولئك منهم hoódde. Ze bondutto goríbi, zar loi goríbi, tar dolor maze uçibi, nauzubillah min zalik. Keén hoó? Yuhudir fua uggúa beiman uggúa. Huzur sallallahu alaihi wasallam Allaró ducmon, imandaroró ducmon, tarforó ki óiye, meheman óiye góror maze. Ó bazi, ducmon óile ducmonir mehemandarir ekkán hók nai? No mate wa? Mehemandarir hók yián beci dhoóñr jinis. Yián beiman ók, yián ozati ók, añáre aiccé né ki? Añáttu ibare kessú ceba goron, hédmot goron, añáre hók. Ibare añí kessú dilam buli, hábailam buli, añí e zatot farai gilam, iba dustó ói zaiyum né ki? Goru sóolore faní no hába, kuñirore faní no hába, no mate wa? Ite ebbe kuñirottún aró hóraf óiye né? Uggúa hotá ari, ekkená gorí iman nan no anódde eriya, iman nan aille mottor hoddúr tobkat zaibo holla híte? No mate wa? Ó Allah. Eé? Te háiye, Nobi alaihissalamor meheman óiye, meheman óiye, mehemanore cúndor gorí bát faní diye, zaga diye, táibolla. Musafir ówa, hoçé zaibo? Ó bazi, háiye de háiye. Beci háiye. Ke Nobi alaihissalamor hána óile, ín keén fobitro nurani hána no, no bazi. Ín moza no óibo né? No mato ká? Lut háiye, lut, lut háiye re, ratiya bisán bori borbar ói giyé. Borbare sino né? No mato. Ya hodún maincé, edin ek zagar maze, bathroom asé né, en hoiyére no sine, bazi, bathroom no sine. Keéngori sinibo, elóm nai de manúic ókkol. Agor zomanar moidde añárar ere thatti hoito. Óine? Thattit giyé. No mate, oli hoito. Ki? Oli. Thatti. Yar fore fore kaka cásti hoóde faihána. No mate, faihána fesraf. Yar fore hoóde letrin. No mate, ya bathroom, ya hoóde washroom. Eén hoó, iín sáins eggúa elóm torokki gorédde eriya. Washroom, washroom hoónkiya eén hoilé. Fóñt ói tákon na, na bazi washroom. Aññí ebbar Dhakar mazé, éçe ebbar holot baijjílam. Modorasáttu sañda goittó zaibólla. Éçe ebbar bout din haçaílam, biza no fai zai no fari de Pakistan zaibólla. Toi fen finda eggúa hontú aiccé, "Uzur, toilet hon dige?" eén hoiyé añáre. Yá, aññí toilet no buzí. Toilet mani fecáb hoódde. Fecáb hána hoikká fusár gorédde. Hotá buzí faijjó né hozane? Yá, aññí ki no siní de? Moloi ói giyé goi, yá bazi. Toilet no siní. Toi itar alate obosta yá aññí buzí faijjí. Mane cóbdor ortó no buzíleyó, mani no zainleyó, alate obosta yá bugaillo hotá hoó maniri. Itar hotáttu buzí faijjí de, háñttu fecáb fáhana goráni aiccé itattú. Noóile untú gaçittú guli rai, hondike tondike, u, kewan goi aññí. Háiti giyé de, de borabor thík ki añár juab. Hotá buzí faijjó né hozane? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor barir maze lut háiyore baade, ó washroom ite hoçé hoi no fare, letrin hoçé hoi no fare, ita hoi failleyó doro gori háiye de wa, ari no fare, ere góror bútore ham gori diba lage. Nauzubillah. Ó Allah, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fobitro góror maze eén zodi hosora ham goijjé de óile ekka ekka betal goijjé né beci betal goijjé? Allar nizor nize corom lagedde. Uggúa, ite ocormani nizore nize cormai re, ó Allah, binna soro zodi Allar nobi deke de óile, ite nobi hísabe no mane, meman idiri girosto zodi dekile, añáre keén goribo? Biyal uçá nai, ulda fán háiye de háiye os, añár góror maze iín ham goijjé de óiye né, ekka uçánor nile no faron né? Eén teén hoile añár hon juab dim buli hoi, añdár táite uçí ite duros dada. Namate. Ó Allah, giyói. Zaibar somot de sono mono óiye de, uá dua din maze, ite hoçé zadde, hoçé siyasi re, hagos zadde, hagos sonar bunda uá sidam de félai giyói. Abar zaiyar ar hamman asé né? Namate uá. Hoddúr zaiba de monot uiththé. Ó Mariya, keén óibo? Aññí ham ziyánolla zair, íba bunda doçé tágiyoi, yade dupor ói giyé goi, yad asé ki na hoó beluiththó sar, eddur baade monot uiththé de uá. Íba sára de ham onorttú zeén íbo goi, giyé asté asté, dhorai dhorai, cormai cormai giyé. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zadde tomor maze, Huzure pak sallallahu alaihi wasallame Yuhudir faihána saf gore, fobitro nurani hát loiyóre, subhanallah. Ite Yuhudir fua dekí dekíyore hoódde, "Ya Rosulallah, añár duniyar hosora, iín dase ki na hoó saf goribar agottú, añáre ekkena ahérotor hosora saf gori do, jahannamot za foribo de, yíanottún azor gori aró imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, age añáre imandar banai felo, subhanallah." Uggúa beimanor hédmot goronor zoriya Allah taalaye beimanore iman nosib goribar bebosta óiye. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorot Thanobí rahmatullah alaihi góror dhakor Hindur maiyafuar hédmot goronor zoriya Hindur gottiya imandar bonibar toufik nosib óiye. Hotá buzí faijjó né? Hétolla eén bafe soliyum, ze bafe solile ar zonottú ki no, hoctho no, ar zonor dile duk no fa. Dile duk fa hoiyé beci boro guná, beci boro guná. Allar woli ókkole formadde, "می خورم و صاحب بسوز و آتش اندر کعبه زن، ساکن بتخانه باش و مردم آزاری مکن." Ó Allar bonda ókkol, ya, gom gori funi lo hotá. Ei, ibá honnúa zuret diba? Zuret dile naki buzet diba? Buzet de hola no? Accá, thík asé, buzile ar hoó no forer. Ar kiyáttu suk hári buza fore, kiyáttu suk no hári buza fore, endilla wa. Nuwasor maze suk hári buzon, suk hári nuwas foron nan aib. Sóidar zagar uzu saita fore de no na? Na mato ká? Tíyaile hoikká saita, sóidar zagar uzu. Rukut zaile théngor buijjor uzu. Sóidat gile nagor mathainnar uzu. Théng hoó. Boile kussar uzu. Ar éilla hodún giyai giyai nai ne, te éilla goille hodún maincóttu iman ekka durbol dóibo diriya. Suk hári táile kúcu kúcu beci aiyé. Ore sai táile oin dahá za to, betal ói zagói. Ikká dikká monot ulé. Hétalla hodún maincé suk fagailé no buzé. Suk háçile ekka beci buzé de manúic asé, tobiyot bec kom, bec kom diriya. Kiyáttu bazi luçi fiça moza, kiyáttu zala fiça moza. No mato ká? Éilla binno binno nái né ki? Kiyáttu dú fiça beci fosón de, kiyáttu fakkon fiça hoilé matá hóraf ói zagói. Ó Allah, hétalla kiyá engori sai tai buzé niya? Ar ki suk háçi mikká buzé. Inna walinnasi fima ya'shaquna mazahibu. Ek ek maincór ek ek tobiyot eri. Éilla éilla no táke né ki ó bái? Te ekka zuri saiya háli gúm zaile beta laibo. Mikká buzile hono osubida nai. Thík asé. Hotá buzái farir né hozane? Allah Rabbul Alamin beggúnore buzibálla toufik nosib formok. Hotá ki soler de bái? Íte de imandar ói giyé goi. Hétolla añára beci cesta goríyum de ki goríbolla, foçosir hók ada goríbolla. Fariyum né? Allar zat pake beggúnore buzibálla toufik nosib formok. Dui lombor maze ek kisim ana óiye de hoborot uiththé de wa. Tar asé né? Arek kisim dui lombor maze formar de, يحشرون، والثاني يحشرون من قبورهم على صورة الخنازير. Dui lombor maze hoborot uçíbo de bonnuar cókol loi uçíbo bóle, nauzubillah. Kiyór cókol maze re bái? Bonnuar sóbi loi uçíbo, saite saite bonnuar moto laibo. Ar theng táibo de, mogor bonnuar dóil sair theng, bonnuar sair theng keno né? Ite manúcor dóil gorí illa no zaibo, ikká gorí ar amburi wa, sair thengor dóil gorí holla iba, cúoror tuáñrar dóil gorí engori uçíbo. Maincé